Ацы къуыри парламенты фӕндзӕм сессийы ӕртындӕсӕм рабадт уагъд ӕрцыд парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Гасситы Петры разамындӕй. Боны фӕтк сфидар дыууӕ фарстӕй. Фыццаг паддзахады сӕйраг финансон документмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын. Бюджетмӕ фиддонты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Джиоты Элинӕ информацийы бындурыл дзырд цӕуы паддзахадон службӕгӕнджытӕн азы райдианӕй уӕлӕмхас куыстмыздты банымад уымӕ перерасчет саразыныл. Разработка проекта закона Республики Южная Осетия о внесении изменений в закон о государственном бюджете на 2021 год связана с необходимостью отражения в законе о государственном бюджете повышения заработной платы, а точнее нам необходимо внести эти поправки для того, чтобы выплатить госслужащим перерасчет с 1 января 2021 года. Комитеты сӕрдар раныхас акцент сӕвӕрдта куыстмыздты минималон бӕрцыл дӕр. Уыцы суммӕ дӕр бӕрӕг фӕфылдӕр ӕмӕ ныр куыстмызды минималон бӕрц нӕ республикӕйы уыдзӕн 12 900 сомы. Повышается зарплата у техперсонала, у той части, которая получала заработную плату ниже нового минимального размера оплаты труда. То есть сейчас те, которые получали, ну, там, 6, 7, 8 тысяч рублей, они будут получать 12 900. Куыстмызд нырма нӕ фӕфылдӕр алкӕцы ведомствойӕн, уыцы нымӕцы ӕнӕивгӕ баззад бынӕттон пенсийы бӕрц дӕр. Ацы фарстытӕ дӕр сты аскъуыддзаг кӕныны стадийы, банысан кодта хицауады минӕвар парламенты Кокойты Зураб. Мӕнӕ куыд базыдтам, афтӕмӕй завещаниемӕ почти нӕ республикӕ билет райстой. Фӕлӕ ма дис ахӕм структурӕтӕ, подразделениетӕ, кӕцытӕн сӕ мыздтӕ не сты. То есть пенсионертӕ дӕр афтӕ. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд парламент сӕхи хаххыл бакусӕд Уӕрӕсе коллегатимӕ, хицауад сӕхи коллегатимӕ бакусӕд хицауады ӕрдӕгӕй Уӕрӕседге мӕ ус адӕмӕн дӕр сӕ мыздтӕ схӕссын хъӕуы исты хуызты. Кӕнӕ парламентӕн, депутаттӕн сӕ мыздтӕ схӕссын ма схӕсстам нӕхӕдӕг ӕртӕсӕвы. На самом деле, чисто махӕн нӕ избирателтӕ. Уыдонӕн та сӕ мыздтӕ не схӕсты ӕппындӕр. Мӕ кӕд гӕнӕн ис, целимӕ бакусан куыд ӕмбӕлы, афтӕ ус адӕмы тыххӕй. Ус адӕм дӕр сты тӕригъӕд. Владимир Степанович, вы знаете, что идет большая работа, и сегодня фактически мы ее в основном завершаем, завершили по поднятию вот зарплаты всем категориям, которые у нас сегодня в республике работают. По пенсионерам такая же работа ведется и с российской стороной. Вы знаете, что на днях тоже были переговоры в России, в Москве, и там как раз еще и обсуждали вопросы военнослужащих. То есть правительство держит на контроле все эти вопросы. Я думаю, что вот так, как и те вопросы, о которых мы вот за эти полгода много было разговоров, Шамерак Морозут, Алшамандар, Главное, я сарыстам. Авит бузныг, мӕнӕ зӕгъӕм, дарддӕр дӕр кусыстӕм, ӕвыл шамай. Надо семестрес хашам. Очень важно было мӕнӕ фӕстаг сессия кӕшеведи. Авит хәдәр зӕгъӕм, штыр бузныг, вот по минимальному размеру оплаты труда. Очень важно было его принять, потому что уже в сентябре минимальный размер оплаты труда 12 900 рублей. Правильно, да, или не 12 9, да. То есть работа ведется, и огромная работа ведется. Наверное, фӕнды зӕгъын, ивай ходофтен, чун навай мы ибон малшидар, саразам. Это была новая для нас тоже государственная гражданская служба. Главное то, что есть результат. Сессийы дыккаг фарст дӕр уынаффӕмӕ рахаста бюджет ӕмӕ фиддонты фӕдыл парламентон комитет. Ивындзинӕдтӕ хаста фиддонты фӕдыл кодексы дыккаг хайы 394 ӕмӕ 395 статьятӕм. Сӕ нысан у фӕхуымӕтӕгдӕр кӕнын фиддонты ӕвӕрд чысыл организациты ӕмӕ индивидуалон амалиуӕггӕнджытыл. Субъектам малого предпринимательства могут относиться те организации, индивидуальные предприниматели, чей оборот в течение 9 месяцев не превышает 6 миллионов рублей. Данный законопроект разработан в целях налогового стимулирования развития малого предпринимательства, производственной, социальной и научной сферы, по вовлечению в предпринимательскую деятельность незанятого населения, содействию выводу из тени граждан, занимающихся предпринимательской деятельностью. Данный законопроект предусматривает право перехода на упрощенную систему налогообложения индивидуальным предпринимателям и организациям, чей доход по итогам 9 месяцев того года, в котором организация подает уведомление о переходе на упрощенную систему налогообложения, не превышает 15 миллионов рублей. Если же по итогам отчетного периода доходы налогоплательщика превысили 20 миллионов рублей, то такой налогоплательщик утрачивает право на применение упрощенной системы налогообложения с начала того квартала, в котором наступило указанное превышение. Сессийы боны фӕткылӕуӕг дыууӕ фарс дӕр ист ӕрцыдысты фылдӕрбӕрц хъӕлӕстӕй. Я бы хотел вернуться к первому вопросу, который мы приняли о государственном бюджете Республики Южная Осетия. Да, и хотел бы подчеркнуть, что для тех граждан Южной Осетии, которые нас сейчас будут смотреть, что, да, с принятием сегодня, именно сегодня этого, этих изменений, этого закона о бюджете, все хвосты, все задолженности перед нашими гражданами, они будут закрыты. И я бы хотел подчеркнуть, что и этот вопрос парламент принимал буквально, скажем так, экстренно. И я бы хотел подчеркнуть, что кто бы что ни говорил, парламент может работать плодотворно, если понадобится экстренно, если это необходимо народу Южной Осетии. И вот это хороший пример. И даже, может быть, даже пример некоторого взаимодействия между правительством и парламентом Республики Южная Осетия. Сессийы кӕрон уынаффӕмӕ рахаста уӕлӕмхас фарстытӕ парламентариты домындзинад фӕхонын хицауады сӕрдары ӕмӕ йын йӕ разы сывӕрын ӕвзарджытӕ сӕм цы проблемӕты фӕдыл хатынц, уыдон. Ныртӕккӕ уал дзырд цӕуы Дӕллаг Зӕрӕмӕджы пункты уавӕрыл, ӕвзонг специалистты куысты бынӕттӕ ифтонг кӕныныл, мегафоны лӕггӕдтыл, ӕртаджы аргъ ӕмӕ ӕндӕр фарстытыл. Мы неоднократно поднимали этот вопрос, связанный с мегафоном, и тем, что они как монополия делают все, что хотят. Я не вижу объяснений народу, когда что-то происходит. Только однобокое наше возмущение и больше ничего. Мне очень интересно, вы вызывали по этому вопросу, был ли диалог соответствующий? Одама is потребность в том, что моя, ну, куча куст сессията, куча куст Прямой эфир кшанду, Ма сейчас мануджи канани и воз наши форсташа, моя саразам объективное освещение. Прямой эфир на фанда. Никай на фандам бойда интернет шамай ва прямой эфир телефона. Ма сагнахадакта наразам. Шама мофта. Кудай ганан саразын ма шиганан срост кана наш форста. Московский микрорайони дуа содик ма им школ, на дуа школа. Ma ġemana sezon doġdejro jdogġi, ma jaffandog, ma nasmela ta' xembo jdogġi. Id-duozo, xot kan ma noxos, ma noxos, no. Основной вен школа. О, основной кашура. Ma duozo, Ma сразу чата, сразу. Ну и ниши има фокан, я зоси. На фокан. Школа, ma smela, цефте фарош. Да, да, ми Возрастна, ответ рот тут каду джини, шу джини, хотя боши оджи исто кустатарша джини. Найдых исто же. 21 года нас раста стуше двурта. Хотя бы са 22 год ма тас план карам. Ме цензарут хишода, не шос кумай, шос хот кума коста. Уц вопрос табуне несте таможня проблемата. Удо рагесте, мабунна гражданита махан штер проблемата кей таможня, мена возата хедар, продуктата хедар, мема нужен дар сайдар фостата хей. Йо гунул зурагоди. Мена абон анхоскуттайком конкретно амбарстайком, ма таможня управление, ма застом сахистар, ма якозуна мафтанеску цокул нисрцовис. Уважаемые депутаты, председатель правительства и члены правительства готовы к диалогу, сотрудничеству в любое время. Мы не отказываемся, и вы видите, что всегда наши представители бывают и на комитетах, на президиумах и на сессиях. Командаритта роттам кредитта, льготный кредитта, сафылдар, чи бокусто правительство на хауситта, чи бокусто дунабун рзайнкуттиддер, садактар зайнкутти. Масен проблема то есть именно дар саласыны. Реализация дар масаласында. Ма алхаттар бахатын боденс ме кад гананис и скотсага канам усфорста что чи дариттар кау хазарда сакуст кане удуна проблема там мало у мана могу лаган куду я хабар изонс бокустор зайнкутто ва думану яс возможность что мана ин куд зурин цу язга хаттар тембелка сертификат сон саяшик тақум стандарт саразмер тақум дар хузуне ма адам страдат кан именно хайт хай. Я думаю, что значит, в дальнейшем в реализации товара, в том числе и вывозе и так далее, я думаю, что, не думаю, абсолютно убежден, что правительство должно принять самое активное участие, чтобы сделать им все возможное для того, чтобы они могли реализовать то, что они вырастили, на те деньги, которые они взяли опять же у государства. Вот у нас появились люди, которые фермеры и так далее, которые что-то выращивают, что-то производят и так далее, и так далее. Послушайте, вот нельзя сделать государственный один магазин, Куда любой желающий продать свой собственный цхинвальский экологически чистый товар может прийти и его реализовать. И я знаю, что в этом магазине все, что продается, оно произведено в Южной Осетии, что бы там ни было. Я хочу сказать, что сегодня очень много вопросов. Я думаю, что это все надо обобщить, и правительство вместе с вами, я думаю, вот в ближайшее время будем заниматься решением этих вопросов. Парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Гасситы Петр бахатыд йӕ коллегӕтӕм, цӕмӕй сӕ фарсытӕн саразой иу ӕмбырдгонд ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ иугӕндзонӕй рахӕссой ӕххӕстгӕнӕг структурӕты рӕгъмӕ. Депутатон корпус уыйадыл ацыд сӕрдыгон улӕфты ӕмӕ йӕ хӕстӕм ӕрӕвналдзӕн дыууын фӕндзӕм октябры. Ацы къуыри фӕндзӕм скъолайы кӕрты уагъд цыд Мамсыраты Хаджи-Умары бюсты баконды цытджын церемони. Мадзалы хайад райстой республикӕйы разамынад президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй. Хицауад ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад, нӕ республикӕйы скъолайы коллектив ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ. Банысан кӕнын хъӕуы, уыимӕ фынддӕсӕм сентябры уыд Советон Цӕдисы хъайтар инӕлар булкъоны Мамсырайы фырты гуырӕнбон. Цы хӕстыл уыдаид 180 азы ӕмӕ ацы цытджын мадзал дӕр снысангонд ӕрцыд ацы бонмӕ. Фӕндзӕм скъолайӕн Мамсырайы фырты ном лӕвӕрд ӕрцыд миффарасады 70 азы. Йӕ хъайтардзинад уыд цӕстӕвӕрӕн, хуыдтой йӕ дуджы легендӕ. Райгуырд миффарасады ӕртыккӕгӕм азы Цӕгат Ирыстоны Ольгинскӕйы хъӕуы. Сегодня действительно знаменательное событие. Событие не только для учеников, учителей пятой школы, но и для всей Осетии. Именно имя Хаджиумара Джоровича Мамсурова присвоено пятой школе. Я думаю, что это обязывает всех учеников учиться гораздо лучше. Ведь на самом деле Хаджумар Диорович – это человек-легенда. Легенда, о которой говорят в Испании, и в той же Испании поставлен памятник Хаджиумару Диоровичу. Мамсырайы фырт рацыд цыппар хӕстыл, уыд бирӕнымӕц хорзӕхты хицау. Легендарон ӕфсӕддон Сырх Ӕфсады рӕнхъытӕм бацӕугӕйӕ суанг ӕнустӕм ирд фӕд ныууагъта йе хсардзинадӕй, кӕцыфӕнды къӕпхӕны дӕр уыд рӕгъӕймаг. Партизанты къорд уӕвгӕ, диверсант, развӕдсгарӕг, кавалерион дӕлхӕйттыл командӕгӕнӕгӕй фӕугӕ уыд размӕкӕсӕг ӕмӕ стыр хъарухӕссӕг. Хаджиумар Джиорович Мамсуров – один из самых известных почитаемых героев Осетии. На его долю выпали четыре войны. Ему довелось быть и связным партизанского отряда, и разведчиком, и диверсантом. Командовать небольшими подразделениями и кавалерийскими соединениями. Самому закладывать фугасы и организовывать партизанскую работу на огромной территории. Ацы бон бирӕ дзырдӕуыд Мамсырайы фыртӕн йӕ алыварс Советон Цӕдисы хъайтарӕн раныхасуӕвджытӕ дзырдтой йӕ хъайтардзинадыл. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ фӕндзӕм скъолайы кӕрты бюст сӕвӕрыны инициативӕ рацыд депутат Уалыты Розӕйӕ. Бюсты автор у республикӕ зынгӕ нывгӕнӕг Бекъойты Алан. Я хочу сказать огромное спасибо, Анатолий Ильич, за то, что вы вспомнили и почитаете великих воинов, великих полководцев. И вы нашли единственную дочь, нашли время, чтобы прийти и поздравить с днем рождения отца. Здоровья ей! Пусть живет долго и здоровой, счастливой жизнью. Дорогие мои, я хочу особо сейчас выделить тех, кто причастен к этому торжественному событию. Это партии, это нас еще в детстве учили, партия наш рулевой. И сегодня я хочу сказать огромное спасибо Иналу Уригаеву за то, что он просто по обращению сказал, случайно, это тоже по случайности, счастливой. Я говорю, как мы мечтаем, чтобы во дворе был памятник. Он говорит, а ты знаешь, у нас там есть у коммунистов. Я спрошу у Кучева, если он разрешит, мы поставим. Они хотели его поставить на улице Мамсурова. Но посмотрите, великолепный памятник. Это просто к месту двора пятой школы. Эхов, Алан Аронович, замечательный человек. Может быть, изредка я вот тоже начинала ему говорить, ну, нам давай поскорее, давай прочее. И он говорит, чем мама мы сделаем. И он сделал, и он молодец. И с каким у него это было энтузиазмом. Он так гордился, что во пятой школе, хотя он не имеет никакого отношения, будет памятник. Уважаемый Бекоев, хочу вам сказать большое спасибо за, то, за ту работу, которую вы проделали. Всем-всем. Ну и, конечно, мне, потому что я была инициатором и, естественно, Единой Осетии, потому что я являюсь представителем Единой Осетии. Но мы в этом случае совершенно не выбирали, коммунисты или кто, это, одномандатники. Мы все были заодно, и у нас это получилось. Мамсыраты Хаджиумары хуызӕн гоймӕгтӕй сӕрыстыр у Ирыстон. Ныфсӕвӕрӕн ис ӕмӕ нӕ фидӕны фӕлтӕртӕн кад ӕмӕ цыты бынаты кӕй уыдзӕн йе хсардзинад ӕмӕ йӕ хъару.